Hvala puno, takođe. Želimo da pozdravimo naših prijatelja i čoveka koji govori uvek u naše ime, narodnog poslanika Srđana Noga. Ja bih voleo da nismo danas ovdje i da ovaj problem ne postoji. Nažalost, vi ste bili prinuđeni da dođete ovdje da se borite za svoja prava. Ja nemam kredit u švajcarskim francima, ali sam tu da vas podržim. Jer nepravda učinjena jednom, direktno, pogađa sve nas indirektno. To moraju građani da znaju. I zato trebaju da vas podrže, jer ako rešimo vaš problem, svima će nam biti bolje. Ovde iza nas je Vrhovni kasacioni sud, najviša instanca u pravosuđu Srbije. Pod njih je u rukama vaša sudbina. Oni moraju da rade svoj posao za koji su plaćeni. Vi ovde ste zato što su kriminalci naoružani došli na vrata vaših domova i pljačkaju vas i otimaju imovinu, prete vaše slobode. Samo što to nisu kriminalci neki sa fantomkama, automatima, nabildovani momci, nego su u odelima bankari i uživaju podršku institucija, sudova, tužilaca, državnih organa i političara. Ali je isto to, to je kriminal. Ovde, nažalost, u Srbiji nema potrebe da stavljate fantomke na glavu i pljačkate banke, jer je napravljena bolja kombinacija. Budite u odelima i otimajte sve, i od države, i od naroda, i od građana. To mora da se zaustavi. Krivi su političari. Krivi su svi državni organi koji ne rade svoj posao. Ali na kraju, ovi ljudi imaju zakonsku obavezu. I oni moraju da rade svoj posao. Oni moraju da presude. Ne smeju da se kriju i za političke pritiske ili kombinacije sa bankama. A zašto oni ne rade svoj posao? Zato što su umreženi sa bankama. U Narodnoj skupštini sam pokazivao ugovore između sudova, između ostalog i Vrhovnog kasacionog suda i poslovnih banaka, gde sudije imaju status VIP klijenata. U našoj pravosuđu prave se posebna veća, sudska veća sudija koji su kao samo specijalne sudije za banke. A šta to znači? Pravimo uži spisak sudija da bi banke morale manje njih da korumpiraju. To ne može. Vi ste ovde zato što ne želite da vam kriminalci otimaju imovinu. I ovi ljudi moraju da osete pritisak zato što su oni ti kriminalci takođe. Tako je! Ako vi ne možete mirno da živite, i oni ne trebaju mirno da žive. Jer je zakon na vašoj strani, a oni su uzurpatori. Oni ne rade po zakonu, ne rade svoj posao. Ja ću biti sa vama da im ne damo mira, ni na radnom mestu, ni u stanovima gde oni žive. Jer ako je problem vama i vašim domovima i vašim porodicama, ajmo taj pritisak da prenesemo i na njihove porodice. Tako je! Bravo! Da pokažemo njihove slike, imena, prezimena, adrese, da dođemo ispred njihovih stanova, da dođemo na njihova radna mesta kao što smo danas ovde, da oni ne mogu normalno da žive zato što vi ne možete normalno da živite. Pa neka znaju njihova deca, neka znaju njihove komšije, rođaci, kakvi su to ljudi i kako bi zakonje čine. To je jedini način, jer niko drugi neće da vam pomogne. Sami se morate izboriti i natjerati da rade po zakonu što je njihov obaveza. Ja neću se razvići odavde dokle god vi ostajete i radit ću sve što vi radite i prvi ću biti ako treba. I ovo mora da bude ili rešenje ili razrešenje. Tako je! Dosta je ubistava, samo ubistava, dosta je kriminala i pljačke. Do pobede! Hvala, Srđane. Sada bih pozvala...